الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون या इस आयत का तर्जुमा है कि या फिर वो कौन है जो बेकरार Bu ayetin meali şöyledir. Kimdir ki जब वो उसे पुकारे kararsız olanın duasını kabul eder. Kendisini ne dua ettiği zaman ve onun eziyetini, sıkıntısını uzaklaştırır ve sizi yeryüzünün varisi kılar. Allah'tan başka bir ilah var mı? Çok az düşünüyorsunuz. Nasihat ediyorsunuz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam sık sık यही तलकीन फरमाई है kendi cemaatinin üyelerine बहुत तवज्जो दो aynı nasihette bulunmuştur. जमाती तरक्की Dualara çok dikkat edin. का गलबा Çünkü cemaatin ilerlemesi, मुकर्रों cemaatin üstünlüğü उनकी कार्रवाई ve düşmanların hilelerinin दुआओं ही से मिलनी ve onların planlarından kurtuluş ancak necat vasıtasıyla olabilir. कि हमारा गालिब होने का हथियार Çok açık olarak beyan etti Mesih Maud Aleyhisselam. Bizim üstünlük silahımız duadır ancak. तरक्की दुआओं की तो फैल देखनी और हर O zaman biz her ilerlemeyi dua vasıtasıyla görecek isek ve düşmanlarımızı dualarla yenilgiye uğratacaksak o zaman duanın bu önemini gözlerimizin önünde bulundurarak ne kadar dualara dikkat etmemiz gerekir हम इस मकसद के हसूल के लिए ve ne kadar dikkat biz bu gayeye ulaşmak için dualara dikkat ediyoruz. और जायजा हम में से हर एक को Bunun bir muhasebesini aramızdan her birisi, को देखकर लगा सकता है her birimiz जायजा ले सकता है kendi durumunu yaparak muhasebe yapabilir जनों मुझे एक अजीज ने ve hesap edebilir. अपनी एक खास Geçen राय günlerde benim bir akrabam कि मैं उस अजीज को bana bir rüyamı anlattı. कि Ben o akrabama diyorum ki खत्म हो गया rüyada अभी तो मैंने जमात से Ramazan çarçabuk bitti. Ben daha cemaate birçok dualar yaptıracaktım. एक तवज्जो का पहलू ये भी हो सकता Bunda है कि रमजान में bir जिस तरह yön budur. तवज्जो रहती है Dikkat etmemize şayan. Ramazan'da biz nasıl dualara yöneliyorsak और जबकि जमात को şimdi o şekilde yönelemeyiz. O dikkatimiz o derecede kalamaz Ramazan'dan sonra. Halbuki cemaatin इस ख्वाब के dualara çok büyük ihtiyacı vardır. मेरे दिल में Çünkü bu rüyadan önceden पता नहीं डाला beri benim kalbimde के बाद के खुतबे में bu Allah-u Teala bunu indirdi, koydu ki Ramazan'dan sonra dahi ben bir hutbe vasıtasıyla cemaate dualara dikkatini çekeyim. Onun için bu akrabamın rüyası dahi benim lehimde idi. Onun için benim dikkatim bu yöne çekildi. Allah-u Teala'nın yolu budur. तवज्जो दिलाता है Müminlere diğerler vasıtasıyla dikkatini çeker bazen. दिल में डाला होता है Yahut direkt olarak dikkat edeceğine fakat kalbe indirmiş olur Allah-u Teala. अमूमन Tabii ki. Ramazan'dan sonra दुआओं की biz genellikle जो नहीं रखते वो शिद्दत नहीं होती dualara dikkat etmiyoruz şiddetli bir şekilde. Ne kadar Ramazan'da gerekiyorsa Ramazan'dan sonra o kadar derecede dikkatimiz olmuyor. मुस्लिम Şu anda dünyanın durumu, खास तौर पर Müslüm ümmetinin durumu özellikle Filistinliler
üzerinde İsrail'in durmadan yaptığı zalimane saldırı लगी थी, लेकिन आज सुना है फिर düne kadar biraz gecikme olduydu ama duraklama, fakat bugün yine bu artık ateşkes sona ermiştir. Allah bilir. बहरहाल Filistinliler tarafından roketler vasıtasıyla saldırılar yapılmıştır. Dua ederim Allah-u Teala öyle bir yol koysun ki bu savaşı sona erdirsin. Öyle bir yol açılsın. Sonra biz şunu dahi görüyoruz ki Müslümanlar birbirleri aleyhinde zulüm etmeleri ve adam öldürmeleri ve kan akıtmaları जुल्म की इंतहा bu dahi sona ermiştir. इन कलमा पढ़ने वालों की Sonra zulmün sona ermesi bu kelime şehadeti okuyanlar tarafından şudur अहमदियों पर जुल्म ki Allah ve Resulünün adı ile Ahmediler और ढिठाई aleyhinde से zulüm ediyorlar जुल्म को जारी ve रखने inatlı के bir şekilde बहाने तलाश करते हैं और बयानात भी दिए bu zulmü cari etmenin bahanelerini arıyorlar ve beyanat dahi veriyorlar. हर सतह पर और हर मौके पर Zulümü devam etmek istiyorlar her yüzeyde ve her sefer और इन पर Ahmedilere जुल्म करना eziyet vermek ve अफगानिस्तान में onlara zulüm etmek. Şimdi bu Pakistan'da गैर अहमदियों का Molla'nın etkisi altında बड़ी तादाद का शेवा बन gayri Ahmedilerin çoğunun yahut büyük bir sayının artık alışkanlık haline gelmiştir. ये जहर Ve gelecek nesilde çocuklarda dahi जहरा bu zehir vardır. Onların beyinleri उनके मुंह से zehirlendirilmektedir. अल्फाज निकलते हैं बच्चों के मुंह से जिनको पता Onların ağızlarından dahi şimdi bu kelimeler çıkıyorlar. Onlar bilmiyorlar din nedir yahut nedir, ne değildir, düşmanlık nedir yahut ne değildir. Ahmediler kafirdirler ve bunları öldürmek caizdir derler. Yalnız çocuklar. साथ के साथ अहमदी साथ साथ Okullarda बच्चे इसलिए बदतमीजी o करते हैं öğrencilerle, Ahmedi öğretmenlerle birlikte terbiyesizlik yaparlar çocuklar ki bu Ahmedidir. Ne yaparsa yapalım. से इनकार किया जाता है Okullardan çıkarılıyorlar. Onlardan ders almayacağız diyorlar. Geçen günlerde जगह पे बच्चों ने और bir öğretmen aleyhinde küçük bir yerde çocuklar ve onların anne babaları bir yürüyüş yaptılar. Biz bundan ders almayacağız dediler. Bu Kadiyanidir. अकल वाले ने Galiba müdür यहाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम yahut akıllı birisi onlara dedi ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem इस शर्त पर रिहा करने का कहा था कि अगर तुम savaş esirlerine dahi लिखना पढ़ना dediydi. Eğer siz çocuklara ders verebiliyorsanız biz sizi azat edeceğiz. Müslümanlara öğretirseniz biz sizi serbest bırakacağız. हालांकि ये इनको कहा गया कि हालांकि Esaretten kurtulacaksınız. Halbuki onlara denildi ki onlar कि मुसलमानों को खत्म कर savaşta bu niyetle geldiler. इस पर Müslümanları yok etsinler diye. ये कहा कि ठीक है Bunun üzerine o köyün insanları dediler ki tamam. लेकिन हम नहीं Hz. Resulullah कि kafirlere demiş olacak. Fakat biz inanmayacağız. Çünkü इनका bu Kadiyani हम तो o kafirlerden daha büyük kafirdirler. Ve biz terk ediyoruz yahut bunları öldürmek dahi caizdir. किसी भी वाकये के बाद कम नहीं Ve bu inatçılık ये नहीं herhangi bir olaydan sonra azalmıyor. देखकर फिर किस किस्म की शर्म का Bu değil ki insanlık aleyhinde zulümler görerek utansınlar. Utanma hissi doğsun onlarda. Aksine durum aynen devam ediyor. वही लोग जो गुजरांवाला में हमारे अहमदी घरों के हमसाये थे Aynı insanlar Gujranwala'da हालात में bizim Ahmedilerin komşuları idi ve genel durumda ऐसे भी थे onlarla जो भी वाकया हुआ लूट खसूट में aralarında oturup kalkıyorlardı. Konuşma irtibatları vardı fakat yağmaya katıldılar. तो फिर सवाए Düşüklük bu dereceye ulaşırsa o zaman inna lillah dışında ne denilebilir? और Artık bunlar sona ermişlerdir bu insanlar. हमें पहले से बढ़कर Bu bela devrinde झुकने की जरूरत eskisinden daha fazla है। बस Yüce Allah'a yönelmemiz gerekir.
बाकी मुसलमानों को Kısacası एक दूसरे kendi पर dualarınızda eksiklik yapmayın. Diğer Müslümanlar birbirleri aleyhinde zulümün cevabını अपना zulüm ile काम पूरा कर लेते हैं, vererek लेकिन हमने kendi hesabını तो हर जुल्म को yapıyorlar. Fakat biz अफवाह में her zulümü अल्लाह ताला के हुजूर की ağlayarak sona erdireceğiz. Her zulümü. Allah-u Teala'nın önünde dua ederek ve orada ağlayarak biz onu sona erdireceğiz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir şiirinde şöyle buyurduğuydu. Düşmanlık, yaramazlıkta ileri adım atınca biz de sevgili yarimiz olan Allah'ın zatında gizlendik. O zaman Allah-u Teala'nın zatında gizlenmemiz lazım. Kendimizde öyle bir durum yaratmamız lazım ki वो दुआएं करने की जरूरत है Allah-u Teala merhametini çeksin. Öyle dualar etmemiz lazım ki मुतफर्रिक onların yönü bir tarafa olsun. अजीज की ख्वाब Değişik में dualar ये बताया olmasın. गया है कि अभी मैंने जमात से दुआएं करवाई Bu हैं। akrabanın rüyasında denildi ki ben şimdi dualardan dua ettirecektim cemaatten. Ben ona diyorum rüyada. हैसुल जमात Cemaatten दुआ करवाना minhesul cemaat yani bir cemaat olarak dua ettirmek. याद के लिए और इन मुश्किलात के दूर होने के लिए Cemaatin başarısı बस ve bu zorlukların giderilmesi için idi, gerekliydi. ख्वाहिश है हर एक Onun için कि इब्तिला का दौर जल्द खत्म हो। bizim arzumuz bu ise ki bu iptila devri çarçabuk bitsin. दुआओं के O दायरे zaman जमाती bizim दुआओं kendi dualarımızın yönünü, cemaatin duaları ve düşmanların şerrinden korunmak için दुआओं के धारे उस तरफ करने की जरूरत है bu yöne çekmemiz lazım bu dualarımızı. Duaları bu şekilde yapmamız lazım ki düşmanın şerrinden korunabilelim. हम जितनी भी Ve दुआएं onun şerrinden korunmak için वो biz ne kadar dua edersek edelim, इस मौके पर bugünkü ihtiyaçtır bu. अपनी पुरानी Bu arada जिसको मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ एक दफा, benim eski bir rüyamı da hatırlattım. Ben daha önce de ondan bahsetmiş bulunuyorum. तो जमात को Eğer durumu çarçabuk bitirmek istiyorsanız, değiştirmek istiyorsanız cemaat minhesul cemaat yani bir cemaat olarak kendi durumunu अपनी दुआओं Allah-u Teala'nın rızası için halis ederek, kendi dualarını की onun için halis ederek बचाने के लिए bu cemaati bu sıkıntılardan, bu belalardan korumak için और अगर Allah-u Teala'nın önünde eğilmelidir bütün cemaat. इसकी कैफियत हमें पैदा हो जाए Ve eğer biz Allah-u Teala'nın önünde eğilirsek, bu durum biz aramızda doğarsa bütün cemaatin और हमारी रातें इस कैफियत में गुजरे ve कि हमने जमात के लिए दुआएं कर bizim gecelerimiz bu durumda geçerse ki biz cemaat için dua etmeliyiz. O zaman birkaç gün içinde, birkaç gecelik duaların neticesinde inkılap gerçekleşebilir. Yoksa inkılap gelecek, durum mutlaka değişecek. Ancak ये तो अल्लाह ताला का वादा है कि हालात बदलेंगे इंशाल्लाह। zaman alıcı olacak bu. Allah-u Teala'nın sözüdür, bu durum değişecek. İnşallah Teala. हम जमात को Bana verilen mesaj अपने da आप को जो लोग bütün cemaate खूब करते हैं kendilerini Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a isnat eden insanların halis olarak dua etmeleri şart koşulmuştu. पाकिस्तान के अहमदियों के लिए पैगाम Rüyada benim dikkatim şuydu. Pakistanlı Ahmediler için bu mesajdır. Onun için özellikle Pakistanlı Ahmedilerin ister zengin olsun, ister fakir olsun, kadın olsun, erkek olsun özellikle buna dikkat etmeleri gerekir. इस वक्त Çünkü Ahmediye ile alakalı olarak şu anda नहीं हो रहा है। en fazla zulüm Pakistan'da olmaktadır. अमूमन इस तरफ तवज्जो की जरूरत है। Ve dünyanın Ahmedileri genel olarak buna dikkat etmelidirler. ही दुनिया की Çünkü Ahmediye'nin zaferiyle dünyanın bekası ve kurtuluşu vardır. हासिल करना Müslüm ümmetinin अहमदियत Allah-u Teala'nın lütuflarını elde etmeleri मुतअद्दी का खात्मा Ahmediye'nin zaferine bağlıdır. Zulüm ve बस चाहे वो फिलिस्तीनियों barbarlığın sonu buna bağlıdır. करवाना है
Onun için ister Filistinlileri zulümden kurtarmak olursa ya Müslümanların zalim yöneticilerinden इसकी जमानत kurtarmak वहीं बन सकती olursa bunun garantisi yalnız Ahmedilerin duaları olabilir. Bu duaların hakkını vermemiz lazım. जुल्म की चक्की में सबसे ज्यादा Şu anda हिंदी पिस रहे हैं। zulüme en fazla Ahmediler maruz kalmaktadır. मुस्तर की दुआओं का रंग Onun için bizim dualarımız ना सिर्फ अपनी आजादी बल्कि müstakil dualar şekline girerek yalnız kendimizin जुल्मों से निजात necatı değil, insanlığın की भी जुल्मों से zulümlerden necat bulmalarının बस हमें bir vasıtası olabilir bizim dualarımız. Onun için उस मुसीबत sorumluluklarımızı bilmemiz lazım. के इब्तलाओं में ही Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki ख्वास belalarda duaların और सच çok तो ये है güzel etkileri belli olur ve doğru budur ki bizim Rabbimiz dualarla tanınır. Onun için söylediğim gibi bugün इन इब्तलाओं Ahmedilerden daha fazla kim bu belalara sokulmaktadır? Bugün Ahmedilerden daha fazla kimdir बाजों ki her tarafta kendisine zulüm, bazı Müslüman ülkelerde zulüm yapılmakta olsun. अक्सर शरफा Bu ülkelerin कहना चाहिए genel insanları तो जैसा कि हज़रत खुदा मसीह aksine hepsi dememiz lazım. Onların uygarlığı, terbiyeleri 3. halifenin söylediği gibi yalnız ağız terbiyesi olarak kalmıştır. फैज़ हासिल करने के लिए Böyle bir durumda mucizane duaların feyzini elde etmek için özellikle dikkat etmemiz lazım. अल्लाह ताला ने यही फरमाया Demin okuduğum ayette मुसीबत ज़दा लोगों की Allah Teala aynısını söylemiştir. सिर्फ अल्लाह ताला ही कबूल करता Musibete uğramış olanların dualarını kim kabul eder? Yalnız Allah kabul eder. है जब वो ऐसी हालत में हो जब मुस्तर उसको कहते हैं Onlar muztar oldukları zaman, yani ızdırarlı bir durumda oldukları zaman, मुश्किलात Mustar को देखता है her dört taraftan zorluklar ve belaları görene muztar denilir Arapçada. Başarısının maddi bir yolu göremez. Yalnız ve yalnız है और वो खुदा ताला की bir tek yol olur önünde. O da Allah-u Teala'nın zatı olur ve ona gitmek olur. कि दुनिया के तमाम Başka bir yol baki kalmaz. Bunlar muztardır, bana gelirler. Dünyanın bütün yolları kendileri için kapalı olur. मुस्तर का मतलब ये नहीं है कि Mustar kelimesinin anlamı bu değil ki रात में इस्तराब शुरू हो जाए yol eğer bulunmasa बल्कि मुस्तर artık nereye gidelim desinler. तमाम रास्ते बंद हो Aksine मैंने कहा mustar kelimesinin anlamı budur ki bütün yollar kapanınca, एक तरफ रोशनी की किरण नजर आए kapatılınca bir tarafta ışık görünür. O da अगर हर तरफ Allah o yöne koşsunlar. Eğer her tarafta दीवानों की तरह बेचैन हो ateş görünürse मुस्तर नहीं कहते o zaman aptallar gibi क्योंकि इस तरह वो koşanlara mustar denilmez. Çünkü böyle bir şekilde ıstırar içinde koşacaksa kendisi ateşin içine düşecek. Her tarafta ateş görünce onu उसे एक तरफ bir barış yolu kendisine görünürse, रास्ते की तरफ वो चला जाए bir tarafta bir sığınma yolunu bulursa o yola gider. और अल्लाह ताला फरमाता है İşte o mustar olarak adlandırılır. Allah-u Teala der ki से बचाने वाला हूँ ben onu, मैं उसकी böyle bir insanı mutlaka ateşten koruyacağım. Ben onun sığınağı olacağım. वाली Ateşten ठंडी छांव में koruyan मेरी तरफ आओ gölgesi benim bana gelin. मैं तुम्हें Benden sığınma isteyin. निकालूंगा Ben size bu belalardan मेरी çıkaracağım. तरफ आओ कि हमारा खुदा है Bu yakin ile bana हमें gelin इस इत्तला से निकालने ki वाला bizim Rabbimiz vardır. तो मैं तुम्हें O bizi bu beladan çıkaracak. वजह से इस इत्तला से निकालूंगा O zaman ben size bu sizin yakininizden dolayı bu beladan çıkaracağım.
जैसे कि Sizin dualarınız neticesinde ben sizi bu sıkıntıdan çıkaracağım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi çok özel etkiler sizin lehinizde belli olacak. Onun için öyle bir mustar olan, ısrarlı olan birisi किसी को ki Allah dışında ना समझे अपना कोई पनाह की जगह ना समझे başkasını sığınak olarak görmesin. किसी O benim sığınağımdır demesin Allah dışında başka birisini. निजात Allah dışında başka birisini bu belalardan necat veren olarak kabul etmesin. İşte gerçek ıstırarlı, mustar budur. Ve onun duaları çok olağanüstü durum neticelerini gösteren olur. Onun dualarının kabul edilişi için bir yakin yaratmamız lazım. Ki her çeşit ıstırar durumunda Allah-u Teala insanın işine yarar. Başka bir yol yok bize ışık veren. Böyle bir durum söz konusu olunca böyle bir mustar, ıstırarlı bir insan böyle bir ızdırar durumuna düşerse böyle bir insan için Allah-u Teala koşarak gelir verdiği söze göre ve onun zorluklarını ve musibetlerini yok eder. Onun sıkıntıları yok olup uçup gider. İster kişisel sıkıntılar olsun, ister cemaat sıkıntıları olsun. Sonra Allah-u Teala der ki yalnız bu olmayacak. Yakşifu suva sıkıntılara yok edecek ve yeterlidir artık. Allah-u Teala mükafat verirse onun mükafatları sonsuz olur. Allah-u Teala mükafatlarını uzatabilir sonsuz olarak. Burada dahi müminlerin sıkıntılarını gidermek için Allah Teala söz verdiyse şuna dahi söz verdi. Yec'alukum hulefâ'l ard. O sizi yeryüzünün varisi kılacaktır. Büyük zalimler, cabirler ve isyancıları helak ederek mazlum ve zayıf olarak görünenleri onların yerine oturturur. Onun için kişisel olarak mustarın duasını kabul ederek Allah-u Teala onun sıkıntısını gideriyorsa orada milli olarak dahi onun sıkıntılarını yok eder. Ve Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde biz aynısını görüyoruz. Ayet-i kerimelerinde. Eski kavimler Resullere karşı ve onların kavimlerine karşı zalimane olarak davrandıkları zaman Allah-u Teala der ki biz onları helak ettik ve mazlumlara onların yerini verdik. Çok büyük cabir ve celal sahibi insanlar idiler. Ancak onların isimleri dahi yok oldu. İşte bu yasa bugün dahi aynen devam etmektedir. Eski kavimlerde olduğu gibi Allah-u Teala zalimleri yok eder. Fakat mazlumlar mustar olarak Mata Nasrullah'ın dualarını yaptıkları zaman o zaman Allah-u Teala'nın merhameti coşkuya geçer ve zalimleri çarçabuk helak eder. Yok eder. Kuvveti düşünerek bugünlerde bazı insanlar zulümler yapıyorlar. Dua ederim Allah-u Teala onlara akıl versin yoksa onların o kuvvetleri kendileri için helaket vesilesi olacaktır. Allah-u Teala aynısını söylemiştir. Her kim kendi gücünden dolayı takvadan yana olmazsa onların sonuçları daima sonuçları kötü olur. Eğer kelime şehadeti getirdikten sonra ve Allah ve Resulünün ismini söyledikten sonra zulüm yapılırsa o zaman kelime şehadet ve Allah-u Teala ve onun Resulü dahi böyle insanlardan bizar olduklarını açıklarlar.
Allah-u Teala zalimlerin kötü sonucunu beyan etmiştir. Hiçbir yerde denilmemiştir ki filan kavim ya filan dine inananlar müstesnadır. बल्कि जो भी ऐसे कामों में मुलव्वस Onlar ne yaparlarsa yapsınlar. जो अल्लाह ताला के Aksine her kim bu gibi işler yaparsa, जो जुल्मों पर मुंतज होते हैं Allah-u Teala'nın buyruklarına aykırı davranırsa ve zulüm yaparsa, zulüm yapan işler yaparsa onlar mutlaka helak olacaklar, kötü sonuca ulaşacaklar. Fakat bizim görevimizdir o zulümlerden हालतों तो अंदर पैदा कर çarçabuk kurtulmak için अल्लाह ताला की मदद biz kendimizde mustar durumunu yaratalım. Israrlı, अल्लाह ताला ısrarlı bir şekilde Allah-u Teala'nın yardımını dileyelim. O zaman bakalım Allah-u Teala nasıl yardıma gelir. Aramızdan her birimizin bu durumu yaratmamız lazım. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki, unutmayınız कसरत से Allah-u Teala çok biniyazdır. इस्तिराम से दुआ नहीं की जाती Çoklukla ve sık sık ısrar ile dua yapılmazsa बीवी या बच्चा o aldırış etmez. Bakın मुकदमा आ जाए birinin karısı ya çocuğu hasta olursa yahut birisine büyük दुआ dava açılırsa aleyhinde ne kadar ısrar olur o zaman. Onun için duada dahi ne zaman ısrar durum olmazsa o zaman etkisiz ve behude iştir. Kabuliyeti için ısrar şarttır. इस्तिराब की Onun için cemaatin zorluklarını yok etmek için dahi aynı ısrar gereklidir. Nasıl bazen dualarda biz onu gösteriyoruz. अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कसरत Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam दुआ चाहिए buyurdu ki çoklukla ve sık sık dua etmemiz şarttır. हमने रमजान में दुआएं कर ली Onun için और काफी हो गया biz Ramazan'da dualar ettik ve çoktur diye düşünmek, अभी हमें मुसलसल bilmemiz lazım ki hayır bu yeterli değil. और इंसान को हमेशा Daha की जरूरत है durmadan duaya ihtiyacımız vardır ve insanın mutlaka durmadan duaya muhtaçtır. तो फिर भी Allah-u Teala bize zafer nasip edecekse o zaman dahi बैठने के लिए takvadan yana olarak onun lütuflarını कि अल्लाह ताला से ताल्लुक में almak için durmadan dualara ihtiyaç olacak. ना एक मोमिन को भी ये बर्दाश्त कर सकते Dualarda asla eksiklik olmamalı. İnsan ona tahammül edemez. Sıkıntılarda dahi ızdırap gereklidir. Ve refaata dahi Allah-u Teala'yı hatırlamamız lazım. Bir mümin ना ही आर्जी और वक्ती hiçbir zaman bencil olmaz. काफी समझता है Gelip geçici बल्कि हर हालत में duaları ve coşkuyu yeterli görmez. Aksine her durumda रहना चाहिए Allah-u Teala ile alakası olur ईमान और ताल्लुक की ve olmalıdır da. आम हालात में Bu iman ve alaka bir mümini निशाना genel durumda dahi duanın kabulünün alametlerini gösterir. जगह फरमाया Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam गैरुल्लाह की bir yerde dedi ki, unutmayınız, ये तो एक gayrullah'a eğilmek Allah'tan kesilmek demektir. कि खुदा से ताल्लुक Bu gerçek mümin asla onu düşünemez बाज दफा ki Allah ile alakasını kessin. Ancak bazen आ जाती है zaaflardan dolayı dualarda eksiklik olur बाप की तरफ तवज्जो ve dünyalı muamelelerinden dolayı दुआओं का हक sebeplere insanın dikkati çekilir. बस हमें चाहिए Ya duaların hakkı verilmez. हर एक Onun için bilmemiz lazım. कि हर Aramızdan her birimiz जायजे लेता रहे kendi durumlarımızı कभी हम daima muhasebe edelim. मसाइल में इस कदर न उलझ जाएं कि उन लोगों के लिए दुआओं का Hiçbir zaman meselelerimize katılmayalım ki बात के अफराद होने की वजह से dua hissi baki kalmasın. गिरफ्तार है Cemaatin üyeleri olmak neticesinde zorluklara girmiş olanlar için dua etmeyelim. Böyle bir durum söz konusu olmasın. Bilmemiz lazım. Her cemaat üyesinin duası उसके रहम ve Allah-u Teala'yı बख्शिश और मुख्तलिफ onun merhameti, mağfireti, affı ve diğer sıfatların ismini söyleyerek edilen dua bu cemaatin eziyetlerini uzaklaştıran olur. एक उम्मत के तीन Hadislerde vardır. Eski ümmetler arasında bir ümmetin 3 insanı vardı. वो तूफान से पनाह लेने Bir के लिए sefer onlar bir tufana yakalandılar. Kasırgaya ve kasırgadan korunmak için bir mağaraya girdiler. एक पत्थर लुढ़क कर Ve tesadüfen o kasırgadan dolayı
bir उनसे taş बाहर निकलने का रास्ता o mağaranın yüzünün önüne एक छोटी मुसीबत से बचने के लिए gelip orada düştü ve çıkış yolları kalmadı. Küçük musibetin kurtulmak için gittiydiler ve büyük bir musibete girdiler. Böyle bir durumda से वो पत्थर उखाड़ के मुंह से हटाया जा सकता था। kendi çabalarıyla dahi o taş uzaklaştırılamazdı ve dışarıdan da yardım gelemezdi. किसी इंसानी कोशिश से Böyle bir esaret idi ki o esirlikten insan çabasıyla çıkmaları mümkün değildi. ये तारी हुई। Böyle bir durumda çok büyük sıkıntıya girdiler. निकलना बहुत मुश्किल हो गया। Biz şimdi buradan çıkmanın hiçbir yolu yoktur. Çıkmak zor oldu. ऐसी हालत में जब Bizim उन्होंने mezarımız bu mağara olmasın. Böyle bir durumda onlar gördüler देखा, ऐसे एक शख्स के दिल में ki necatin bir yolu yoktur. Onlardan birisinin kalbinde dua और दुआ इस हवाले से करी, hissi doğdu. Dedi ki gelin dua edelim ve şöyle dua edelim. Biz hayatımızda खुदा ताला की खातिर eğer है, तो bir amel ve bir hayır Allah-u Teala'nın rızası uğruna yaptıysak Allah-u Teala bu taşı uzaklaştırsın. Onlardan birisi dedi ki Ya Rabbi मैं उससे बदकारी करना चाहता था। ben bir akrabam bir kızım vardı. Ben onu seviyordum. Onunla pislik yapmak istiyordum. बाद ऐसी Fakat o da kabul etmiyordu. वो मेरे Sonunda माल भी खर्च किया, ben bazı planlar kurdum. आखिर वो Mal dahi harcadım. शादी हो गई। जब मैं उससे Sonunda ताल्लुक हो गया, kötü iş yapmaya hazır oldu. Ben onunla मैं तुझे खुदा का tam वास्ता iş देके yapmak istediği zaman dedi ki Allah'ın kulu ben Allah adına diyorum ki günah işleme. कहती हूँ, ऐ खुदा, O zaman ben ondan uzaklaştım. तेरी खुशनुदी की खातिर किया था, Ya Rabbi eğer ben bu iş पत्थर को हमारे रास्ते से हटा। senin rızan için yaptıysam इस दुआ से bu taşı bizim yolumuzdan uzaklaştır. थोड़ा सा हटा, Bu dua neticesinde o kasırgadan dolayı रास्ता नहीं खुला। biraz uzaklaştı o ऐ खुदा, taş. Fakat yol açılmadı. Sonra ikincisi dedi ki Ya Rabbi sen bilirsin. उसने मेरी मजदूरी की, Bir işçi bana geldi. İşçilik yaptı. चला गया। ये मजदूरी Benden para almadan önce gitti. बराबर बनती है जो इंसाफ बनता है उसमें। तो मैंने उसकी मजदूरी 9 kilo जो दाने थे tahıl idi. फसल लगा दी, Ben onun उनको बो दिया। parası वो फसल ile ekin उसमें से मैंने कुछ biçtim. जानवर खरीद लिए। Güzel tarla çıktı. Ben ondan sonra da hayvanlar satın aldım ve onlar da çoğalarak çok büyük bir अपनी मजदूरी मांगी। hayvanlar haline geldiler. Birkaç sene sonra bana geldi ve benden para istedi. Ben dedim ki bütün bu hayvanlar senindir. Götür bunları. मजदूरी लेने आया, Bir vadi idi onlar. Dedi ki ben para almaya geldim. Sen benimle alay ediyorsun. तिजारत की थी। Ben o zaman ona dedim ki senin işçiliğinle ben ticaret yaptım. Ve bu kadar artık hayvanlar oluştular. Hepsi senindir. मैंने तेरी खुशनुदी Hayvanları alıp gitti. Dedi ki Ya Rabbi eğer ben senin rızan için bunu iş yaptıysam इस पर हवा bize merhamet eyle ve bu ateşi bu लेकिन अभी भी taşı uzaklaştır. Bunun neticesinde taş yine biraz uzaklaştı fakat yine de yol yoktu. O zaman खुदा के हजूर üçüncü şahıs bu dua ile झुका, तो जानता है Allah-u Teala'nın önüne eğildi ve dedi ki Ya Rabbi sen bilirsin. और दूध पर मेरा गुजारा है। Ben देर हो गई, hayvanları otlatıyorum ve süt ile idare ediyorum. Bir gün ben geciktim ve annem babam benimle birlikteydiler yaşlılar. मेरा तरीका Çok yaşlı. अपने छोटे बच्चों से पहले Benim yolum माँ बाप buydu को दूध पिलाया करता था। ki küçük çocuklarımdan önce kendi anneme babama süt verirdim. थे, सो चुके Ben geç gittiğim zaman annem babam कि उन्हें जगाऊं। yaşlı olanlar uykuya daldılar. Ben istemedim ki onları uyandırayım. Ve orada durdum süt ile. Ne zaman uyanırlarsa onlara süt vereceğim. मैं माँ बाप के लिए Çocuklarım ağladılar. Fakat ben annem babam için süt elimde alarak süt kapı alarak orada durdum. और सुबह तक Öyle दूध ki पिलाया। sabah oldu. Ve sabaha kadar ben orada ayakta durdum. Sabahleyin uyandılar. Ben onlara süt verdim. मेरा ये काम Sonra kendi çocuklarıma dahi verdim. खुदी के लिए Ya Rabbi eğer benim bu işim कोई वरस senin rızan için ise तो
तो मुझ पर रहम फरमा ve dünyanın bir garaz, bir ihtiyacı yoksa, bir şey istemiyorsan o zaman bana merhamet et ve bu taşı uzaklaştır. Bunun neticesinde o taş और रास्ता साफ हो गया. tamamen uzaklaştı ve yol açıldı ve hepsi तीन dışarı अशखास çıktı. ने 3 किस्म के काम किए थे. Şimdi bu üç şahıs किसी ने मजदूर की मजदूरी में, üç değişik işler yaptılar. Birisi işçinin işçiliğinin de emanet hakkını verdi, insaftan yana oldu. किसी ने वालिदैन के साथ उसने Kulun hakkını verdi. और उनकी खिदमत Birisi anne babaya karşı hayır yaptı. Onlara hizmet hakkını verdi. तीसरा जना के Üçüncüsü, अल्लाह ताला की रजा की खातिर बचा. zinanın हवाले से दुआ की. günahından Allah-u Teala'nın rızası uğruna kurtuldu ve bunun için dua etti. Ancak bütün onların dualarının gayesi ortak idi. बस ये इनफरादी नेकियां Taş uzaklaşsın ve o taş uzaklaştı. Bu kişisel hayırlar ve kişisel hayırları ile alakalı olarak yapılan dualar जहाँ इस हदीस में içtimai बहुत से सबक हैं. kabulün manzarasını gösterdi. Bu hadiste रात की इनफरादी नेकियां ve büyük bir ders vardır इज्तिमाई ki मुसीबत को kişilerin duaları ve hayırları içtimai musibeti uzaklaştırmanın sebebi oluyor. दावा करते हैं. Onun için biz bir cemaat olarak ताला से cemaat olduğumuzu iddia ediyoruz. O zaman dualarımızı Allah-u Teala'nın rızası uğruna içtimai sıkıntılar दूर करने के लिए ve belaların मांगने की जरूरत है. uzaklaştırılması için परेशानियों को dua etmemiz lazım. Kendi kişisel zorluklarımızı kendimizin olduğunu düşünerek onlarda yalnız dua etmeyelim onlar için. Aksine cemaat dualarında dahi अपनी जाती परेशानियों ızdırap gösterelim ve ızdırap gösterelim ki kişisel zorlukları için biz insan nasıl yapıyorsa बदलने के लिए aynı şekilde cemaat için de dua edelim. Cemaatin ilerlemesi ve durumunu değiştirmesi için biz 2 nafile namaz kılıyoruz. Ben söylediydim ve bana yazıyorlar çoğu biz kılıyoruz diyorlar. Orada da dertli bir şekilde dua edin. Bu mağaradaki insanların durumu hesap edilebilir. उन्होंने Her dünyanın maddi yardımından meyus olarak, ümitsizliğe kapılarak खुदा ताला şüphesiz bir hayır ile alakalı olarak Allah-u Teala'nın rızası için उसका हवाला yalnız Allah-u Teala'nın rızası için yaptıkları bir hayır dan ile alakalı olarak dua ettiler. Onun referansını vererek onların ızdırap durumu, onlarda bulunan ızdırap her taraftan maddi yollarla bir ümitsizlik vardı. Onun neticesinde bir ızdırap olabilir. İnsan onu hesap edebilir. O zaman करने की जरूरत है. nerede biz kendi amellerimiz için halis etmemiz gerekliyse ki bu ameller duanın kabul edilişi için büyük rol oynarlar. Aynı yerde अपनी तकलीफ समझ bizim cemaatin sıkıntısını kendi sıkıntımızı kabul ederek büyük tezerru ile ve acizane bir şekilde onu uzaklaştırmak için dua etmemiz gerekir. के लिए Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki duaların kabulü için şu dahi gereklidir ki insan kendi zatında temiz bir değişiklik yaratsın. Eğer kötülükten kurtulamıyorsa ve Allah-u Teala'nın emirlerine karşı çıkıyorsa o zaman dualarında bir etki kalmaz. अगर तुम Sonra bir yerde dualara dikkatimizi çekerek dedi ki eğer siz तुम में से और उन diğer insanlar gibi olursanız Allah-u Teala aranızda ve onları arasında bir fark yapmayacak ve siz kendinizde bir fark yaratmazsanız फिर खुदा ताला भी तुम्हारे लिए कुछ फर्क न रखेगा. o zaman Allah-u Teala dahi sizin için bir fark yaratmayacaktır. İyi insan odur ki Allah-u Teala'nın rızasına göre yürüsün. जाहिर कुछ Ancak eğer zahirde başka कुछ तो ऐसा ve içten başka olursa और मुनाफिक का böyle bir insan münafıktır. Ve münafığın सबसे पहले दिलों की तथहीर münafık kafirden daha beterdir. İlk olarak kalplerinizi temizleyiniz. En fazla ben şundan korkuyorum. Biz kılıçla başarıya ulaşamayız. Başka bir güç ile değil. Bizim
Elimizde dua vardır ve kalplerin temizliği vardır bizim silahımız. Dua edelim biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın menşeine göre kendi hayatımızda pak değişiklikler yaratarak bütün işlerimizi Allah-u Teala'nın rızası uğruna yapanlar olalım. Bunun için çaba sarf edelim. Onun önünde tezerruane, mutezerri dua edelim. Tezerru ile kendi dualarımızı cemaatin ilerlemesi için ve belaların çarçabuk sona ermesi için şiddet olsun, şiddet yaratan olalım. Nasıl ki kendimiz için onu yapıyorsak. Öyle bir dualarımız kuvvetli olsun cemaat için dahi. Nasıl ki biz kendi eziyetlerimiz için dua ediyorsak. Aynı şekilde Allah cemaat için de dua edelim. Bir olarak münafıklar, zalimlerin zulmünden korunmak için dua edelim. Başlangıçta da söylediğim gibi biz ne zaman halis olarak Allah-u Teala'nın önünde bu içtimai sıkıntılara uzaklaştırmak için eğilmezsek çarçabuk kendi başarımıza, kendi gayemize ulaşamayız. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girdikten sonra bizim ortak dualarımız bizim infiradi sıkıntılarımızı giderebilir. İnsan başkası için dua ettiği zaman melekler dahi kendisi için dua ederler. Mağaradan taşlar duaların ortak olduğu zaman uzaklaşırlar. Onun için bir cemaatin hiçbir üyesi bencilliğe girmemeli. Ben iyi olsam diğerler de iyi olacaklar. Dünyanın hangi köşesinde yaşayan Ahmedi'nin sıkıntısı bizim ortak sıkıntımızdır. Bunun hissi olması lazım bizim içimizde. Ve onun için dualara yönelmemiz lazım. Eğer bu böyle bir his uyanmazsa ve bu silahtır ki bunun için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bizim bu silah bizi başarıya ulaştıracak. Fakat şunu da unutmamamız lazım ki coşku içinde şöyle dua etmeyelim. Düşmanlar aleyhinde Ya Rabbi, muhalifler aleyhinde Ya Rabbi onlara vebal ve azap indir. Aksine şöyle dua etmemiz lazım. Ya Rabbi, biz başarıya ulaşmak istiyorsak İbtila ve zorlukların, sıkıntıların giderilmesi için dua ediyorsak bu zorlukların devrinin sona ermesi için dua ediyorsak orada Ya Rabbi bu insanların hayırını istiyoruz. Onların helak olmasını istemiyoruz. Biz zayıfları kendi lütfunu bizi korumaktadır ve senin lütfunun manzaralarını görüyoruz. Onun için Ya Rabbi sen eğer bunlara dahi hidayet verirsen bu bizim ve bunların dahi şansımız olacaktır. Ancak eğer senin hikmetin bazıları onun ehlini görmüyorsa ve onlara helak etmek istiyorsan o zaman bizim yolumuzdan onları uzaklaştır ki İslamiyet'in ilerlemesi Ahmediye ve gerçek İslamiyet'e bağlı kıldıysan bunların vücudu orada engel olmasın. Kısacası bu dua dahi vardır. Orada Allah-u Teala'nın bunun için dua etmemiz lazım. Yalnız beddua etmememiz lazım. Allah-u Teala hepimize duanın hakkını vermemizi bize nasip etsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر